kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda nag-reading lakay. At bakit? At tibil tayo di talamisaan. Manungay ti bayadan tayo itaabulan. Nagdoble mo at bakit? Ay nawaw, apay ngay. Diyak man mo. Ne. Apay ngay. No kaano mat ngagtip-tipid tayo. Di makkel mat ti bayadan tayo. Huwag nga ro. Saludsudam tuman kadagiti kalugaran tayo no api ang kasta. Nagdoble ti bayadan tayo. Katawan mo't na inayon nga appliances. Agtip-tipid tayo pa yun. Wan lakay, kasaritak to ida. Nagdakkel mat una yan day to abayadan tayo. Huwag nga ro, bakit? Tangdan tamot tinday tayo iti manungal daw. Anyan ti mapaspasamak dito'y lubong. Atuyaw, tigat-gatangam atuyaw, silma, nakong. Agyaman ako unay, nana. Ayun gayam, addaman sa ludsudak kada kayo, nana. Anya day jay nakong. Kumusta nga itibil ti kuryente yo itaabulan? Aywan, nagdubli nga ron nakong. Da kayo ngay. Uray da kami nga rod, nana. Parikot ket di ano pangalaan iti pagbayad manen. Agpapada tayaw. Isulat ta mati consumption may. Ngam nagdubli mati bayadan may. Ti mabasbasak apos ti daduma. Kat ada kanu ti mainay-nayon iti baybayadan tayaw. Ni, anya kanungay mat day tanana. Adda ti additional abayadan tayaw para kadagiti for-face kan senior. Kan adda pa iti daduma. Saan kun akabisadaw? Ngam para programa kanu ti gobyerno. Anya? Pakibayad tayo ti kuryente dagiti for-face beneficiaries, nana? Isumot ti mabasbasak iti Facebook. Saan laang matkit di adagiti for-face beneficiaries? Adupay nakaw. Ay nawaw, nagswerte ngayon dagita a for-face members no da tayo ti agbayad iti bilda. Isudalata ka na yun ti mayran ranaw. Jakman amo iti gobyerno tayo. Aywan, adda nga agpayso. Tanya bakit? Kita ti bil ti kuryente tayo. Isu malagayam adi makil ti bayadan tayo. Ne, kita dagita lakay. Ne. At nakanumot ti kaya't asawan da kita. Da tayo ti mangpunpundo iti programa ti gobyerno. Tijak kayat, karaman dagiti 4-piece lakay. Isuda manan ti makalibre iti kuryente. Ay no. Nakadamagan mo at bakit? Ni Nana Susing, iso kanu tinabasa na iti Facebook. Kita ba bakit? Ang mga nukumpurme man ang apaham dita. Maasara nga ron. Da tayo ti mabambanog nga agtrab-trabaho. Sa ita, nagado ti sing-singiran da kada tayo. Amumatante. Ay, narigat laki ti tagsasao. Blooming ka ita. Ha? Amukon, relax ka, talibre ti kuryente yo a 4-piece members. Libre ti kuryente, may? Wan mat, da kami apada yo akakaasing agtrab-trabaho ti agbaybayad para kada kayo. No siya, sa anak akaraman iti ibagbagam a libre a kuryente, Selma. Oho, imposible mat na. Kano may saka mat a 4-piece member. Mabalin yun ti agir kuno kwa. Ay na, may mayat paikit din ti biyagyo. Ngamda kami akakaasing agtrab-trabaho. Kinapudno na, nagdubli matlang ti bilme. Oho, imposible mat na. No saan ka amamate, mabalin mo't adumagas ka ije balay ta ipakitakin ka ti bil ti kuryente me. Ay na anje, amok dagitan nga style yo. Sakbay nga agsao ka, amwam kumapay ti pudno.
Kinapudno na saan lang amay-may sa programa ti gobyerno ti punpunduan tayo a consumers. Ay, di ka nagpalawag. Nalakakin ka ti agsao itikas na. Ngamin, suportado kayo ti gobyerno. Anya? Kanayon laangan, ada kayo ti makaliblibre. No adda ayuda, da kayo akanayon ti maikikan. Awan pa'y maramanan, mimos. Hay, una yan, dayjay aselma. Apay ni Selma. Syakit din ti apaan na. Ay nako, apay ka na. When takanayon tayo kano ang makalibre, da tayo a 4-piece members. Day ta a programa ti gobyerno ti makagapo. Tilibre ako riyentay. Wen lakay. Imbagam kumagan ko hana asaan tayo akaraman iti lifeline program ti gobyerno. Imbagak met, ngam ipilit na met ti kayat na. Saan laang met amay-may sa a programa ti punpunduan tayo kat. Kun may isa, apay asikati abaan na. Kat saan mat asikati nagdesisyon dita. Saan mo mat akontrolado dagita abambanag. Ta saan ka mat agobyerno. Dayta ti saan ama panunot ni Selma. Basta agong ungetlatan. Jak met ngamin ammo no apay akay kayat ti gobyerno ti kakasta a programa. Hawan lat itedda no di ayuda akanayon. Isukit din ti pag-aapaan ti tattao. Wen nga rod ang. May mayat kumamat ano ag panunot dalangan iti long-term solution ako nada. Diyay kumamairanod tayo amin. Pobreman kan nabaknang. Narigat met ano day tang ayuda ti pag-aapaan ti tattao. Anya ti kunam anjay. Pinagsasawan na ka ni Silma. Ay, wan nana. Napudot nga rod ti dara na kanyak. Apay kanumay. Gapumanan iti programa ti gobyerno nana. Ipilit na amay saak a beneficiary iti dayjay a lifeline program. No kasta. Saan kagayam akaraman? Saan nana? Kinapudno na agbayadak ita. Nagdubli mo ti bayadan yaw. Wan nana. Agpapada tayo a nagdubli ti bill ti kuryente na. O adtoy, kitaan nyo daytoy ti bill mi di napalabas a bulan. Daytoy met ita a bulan. Aywan. Agpapada tayaw. Saan magayam nga amin a 4-piece kat makalibre? Saan nana? Adda amok asaan a 4-piece member ngam beneficiary damat lang iti lifeline program. Isu dipindi siguro nana. Diyak man ammo. Ay, awanan. Dagita a programa ti pag-aapaan dagiti tattao. Ay, wan nga rod nana. May mayat siguro no agpanunot ti gobyerno iti daddo maawagas. Mabalin mo't akasayan dati tax abay bayadan tayo. Iti kasta, mairanod tayo amin. Baknang man kan saan. Ammom Silma, saan anasayaat nga apapaam ti padam a tao? Nagistoryaman gaya man, dayjay nga anji kada kayo, nana. Naibaga na laang may ti marikrik na nakanyak Apay nga gistorya pa'y laang kada kayo. Nakitak ti bil ti kuryente da, kat saan alibre nakaw. Agpapada tayo laang nga adabay bayadan na. Oho, mga naman. Nakita ka mismo ti bil da, taim pakita na kanyak. Anya kumaita. 4-piece latamo, dayjay nga anji. Programa ti gobyerno dayta. Saan kuma at ipadam a simple a tao ti pagpupudutam. No adda parikot mo, dagiti masaknan ti pangibagaam. Ay basta, kagurgurak unay dagita at tao. Isudala akanayon ti makaliblibre. No maminsan, kat adamat ti kamali ti gobyerno. Awan lat itidda no di ayuda la akanayo na. Ay nanana, di kay agpalawagan. Diyak kayat amangag ti uray anyaman apalawagyaw. Ay unay kan Silma. Limabasak itayan na itay. Kat addamanan ni Selma itay. Anya nga iti aramidan na ijay. Anya kumapang. Makiap-apa manan Manan? Day tatulong ti gobyerno ti makagapaw. Napudot launay ti dara ni Selma katatayo a 4-piece member. Hay, anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Wan nga raw, tunggal adda ti ayuda, wan uraan niya klase ti tulong, kat agaapa dagiti tattaaw. Kasano kat sa urmat ngamin no daddo malakay. Ngamin, kasla mapilpili ti maikan iti ayuda.
Isu asaan amaliklikan nga adda aga apa. May mayat no mairanod tayo amin tapno awan ti agreklamo. Narigat mo't lang ti makiap-apa. Da tao pa'y kit din ti mapasubo. Agrubwata kon lakay. Makitagad ka manay? Anya ngay nga road, kat adumat ti paggasgastusan tayo. Masapol ang makitagada. Tapno adda man ng libre nga ayuda dagiti 4-piece. Agtanang ka man bakit? Saan kumakasta ti panagsasaom? Pudno man, mabambanog tayo ngagtrab-trabaho. Ngam ti udi na, datayo ti kaasi. Dagita a 4-piece member ti kanayon a mairanod. Ay, Jack ammo, no niya ti sungpat ko ken ka bakit? Pudno man ti bagbagak. Datayo a kakaasi ngagtrab-trabaho ti mangibakbaklay iti rigat dahuman. Saan tayo matabak nang? Agpapada tayo laeng nga agsaksakripisyo tapno agbiag tayo. Saan ka mababalaw no maditirik nam? Ngam ibagam kumarayta kadagiti masiknan, bakit? Saan adagiti kalugaran tayo ti mapan mo apain? Tawan amuda dita. Programa dayta ti gobyerno. Hay, wen nga rod nana. Dayta tirigat na no adda saan ang makaraman iti tulong ti gobyerno. Ngam saan tayo ida mababalaw, tadamot puntuda. Ay, wen nana. Maawatak matkit di dayta. Tano para kanyak, may mayat matlaang no mairanod ti amin. Narigat nga agpaiso no mapilpili lang ti matultulungan. Lumabasak na nasusing. Sika magayam silma, sa dino ti papanam. Sa dino kumapay ngay nana, agtrabaho ak no adda manin ayuda para kadagiti sadot at tao. Anya, Pudno mat nana, da kami matlaang akakaasing agtrab-trabaho, timang baybayad iti rumbang abayadan dagiti sadot at tao. O sige nana agpatuloy akon, taamangan numaladawak pa iti trabaho. ay, madi nga agpaiso ti rikna ni Silma. Wen nga ron nana, madlaw iti panagsasauna. Tunggal ada nga minti ayuda, ket kanayon nga awan na ganda iti listaan. Hay, asino nga taaya ti mabalin akasarita lakay. Makasarita? May papan kadagita nga ayuda, kas kadaan niya dita a programa ti gobyerno. Ay nawang, adda ka di manan napasama ka anjay bakit? Napudot latta ti dara ni Selma kada tayo. Anya? 5 bas iti istor ni Nana Susing itay. At daak ijay kat nagado ti ibagbagana. Talaga di na maawatan bakit? Wan, ngam saan tayo ida ang mababalaw no apay akas jay da. No apay nga agreklamo da. Takas kada tayo, mabanbannog damat nga agtrab-trabaho. Aksyonan kumamutan, di kiti masignan day tapang ikaw. Agpanunot day ti programa apa kay ranudan ti amin. Tanuda tayo asimple at tao lang. Saan tayo mo't akontrolado day ta? Siguro, dakkel ti kupit da no. Ay nawaw, agtanang ka. Ambangan kung adda makangagitikas ta nga ibagbagam, bakay? At naman ang tibil tayo, Selma. Kumusta nga nagtriplin samot tang. Saan? Ngam nanginalat ta? Ay, uray agtipid tayo, nanginalat tagayam ti mabayadan. Un nga rod bakay? Makisarita aktuman no agbayadak. Apay matin akas ta ti mapaspasamak. May mayat manan bakay? Ibagam kadagiti masiknan, tabarang aksyonan da. Wanla kay, agpapada tayo laang mat ngagkasapulan. Kita ama, di ka makiab-aba kadagiti kalugaran tayo a 4-piece. Wanla kay, naamiris ko akam maling agpaiso ti kasjay nga aramid ko. Nasaya at mat, tanaka-ameris kan bakay? Agrubwata kon lakay. Adda ipagatang mo? Awan, Okay. Bayadak laang nga raw ti kuryente tayo. kita tamang numero naam ni Selma ijan. Wen lakay, di ka agdanag, tasyak ti makaam mo. Mabilang man tamara naam, kit kumkumpurmi man ti sawsawang na. Sikalatan ti agad jazz, iti kasta, saan kayong agsubang? Wen, di ka madanagan, ta sa anak amakiapakin kwa na. Ni Silma ti adda iti malikudak. Amangan ko nagnuinton madamdama kat apaan nakmanan. Sapay la kumata. Si ka magayam day taanchi.
Ha? Agbayad ka man? Wan, apay ka di. Manungay ti bilyo ita a bulan. Atoy. Kita latan numanaw. Ay nawaw, medyo dakkel mo't gayam. Kunaklakit din no libre ti kuryente yo. Di mo't imbagak ken ka asaan kami akaraman iti lifeline program. Agpapada tayo nga rod nga agbaybayad ano kastalaang. Hay, wan nga rod ah. Kasaritak tuman dagiti agkolkolekta iti bayad tayo. Bareng maipalawag da na saya at kanyak. Tinaibagada ngamin kanyak, saan kanu akontrolado ta programa kanu ti gobyerno. Anya? Angam ipadas mulat ta ti makisarita kadakwada mare. Amangan no nagkamali ket syak gayam ti sabali ti pannakaawat na. Nakita ka nagkuyog kayo kini Angie itay. Wala na. Saan yun akagura ti tunggal may sa? Saanan na. Adda nakasaritak idi nagbayad Kat na ipalawag da na saya at ti amin kanyak. No pay kasta, saan kulat ta maawatan? No apay apil-pilyen da ti kikanda. Sa urti kasjay nana. No dadu makit makapaasar nga agpaysaw. Ngamay na, nagregat laki din ti agsasaaw. Ang mga no adapay makangag iti ibagak kuma. Kat anyapay ti makunada. Dakkel man ti kupit danana. Iso nga ayuda la akanayon ti ititid da. Shh! Tangiwat mo, silma nakaw. Ang mga no ada makangag kang ka. Ilang ka di, Angie Bakay. Apay nga italang ang nagawid ka. Saan matkit di lakay? Nagmerienda kami laang ngamin kani Maricel ma. Anya? Maricel, makunam. Wan lakay. Ay nawaw, saan ang gumurakin ka? Saanan? Nasaya at mutan ti nakisarita na kanyak itay. Ay kat na saya, ano kasta? Nakaamiris mo siguro. Siguro, dakkel nga rin tinagbaliwan na lakay. Sapay la ko man, tamaawatan mo dagiti masiknan ti kasta reklamo ta. Pudnaw, agpapada tayo nga agkasapulan. Maday, no pilpilyin dati kanda iti ayuda. Nagkuyog kayo mat kano kina Angie ko na nimang kanor bakit? Wala kay, apay ka din. Naimbag man ta saan kaya nagkinabil? Apay ko mga agkinabil kami. Saan ka di agumurugura kakatakwata? Saanin itala kay. Naamiris ko abidot gayam ti kasjay. Uray apaag dagiti 4-piece member. Kan dagiti aminan ang makaawawat iti ayuda wenno tulong. Awan matlaang maaramidan da. Wen tasaan damot a kontrolado dagita bambanag bakit? Wen nga rod lakay. Dagiti masetnan kumagayam ti kasarita tayo. Ibaga tayo amarigatan tayo unay iti kastang aramidan da. Inton sumaruno, agtanang ka bakit? Wen lakay. Nakisarita akmet ket di itay nagbayad Ket ibagadan to kano ti concern tayo kadagiti masatnan. Sapay la kumaa, tadamot programa ti gobyerno para iti amin. Iti kasta, awan pagaapaan dagiti agkakabaranggayan. Ay, nawaw! No adda parikot wenno reklamo tayo maipapan iti ayuda, saan tayo kumaabasta makiapa? Ibaga tayo kadagiti masaknan, iti kasta, aksyonan da, kat masulbar ti parikot tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.